Reverende pater, epistulam tuam plenam caritate et benevolentia grato animo accepi. Scito et mihi causam doloris et materiam orationum esse hoc schisma in corpore Domini, gravissimum intrantibus scandalum, quod etiam omnes fideles reddit debiliores ad communem hostem repellendum. Ego tamen laicus, immo laicissimus, minimeque peritus in profundioribus sacrae theologiae quaestionibus, conatus sum id facere, quod solum facere posse mihi videor, id est quaestiones subtiliores, de quibus Romana Ecclesia et Protestantes inter se dissentiunt, omnino relinquere, episcopis et eruditis viris tractandas. Propriis vero libris ea exponere, quae adhuc, Dei gratia, post tanta peccata tantosque errores communia sunt. Neque inutile opus, vulgus enim video ignorare de quam multis etiam nunc consentimus. Adeo ut hominem inveni, qui credebat vos negare Trinitatem Dei. Praeter illud opus semper putavi mihi quam maxime cum omnibus qui se Christianos appellant fraternaliter conversandum. Id quod si omnes strenue fecerint, nonne licet sperare eam dilectionis et operationum unitatem multis annis praecedere nec non fovere seriorem doctrinarum redintegrationem? Tertio loco restant, quod validissimum est, orationes. Consuetudo Latine scribendi mihi per multos annos non usitata. Si quem soloicissimum fecerim, veniam peto. Oremus pro invicem. Cordialiter paternae tuae caritati me commendo in Domino nostro. C. S. Lewis.